Mon la ampon bisa kabârân istiqomah sèyang malem ta' ghâ'-pegghâ'. Ca'èpon Gus Dur, "Uripè ayem, rumongso aman, dunungi rasa, tandhâ yèn iman, sabar narimo, najan pas-pasan, tapè tinakdir saking Pangèran." Arapa mè' kennèng, Dek? Hah? Ta' ngartè, ta' onèng. Artèna nèka ta' onèng, son. Oh, iyâ, padâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Sè kesempatan mangkèn sami-sami rabu tempat ka'dinto, secara khusus guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Rafiq Khalil, ajunan sè molja Kiai Haji Ma'mun Syaifullah, ajunan sè molja Kiai Haji Syaihuddin, ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Lukman Hakim, terjhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Muzammil Saifullah, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru sè ampon alèngghi nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karena bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim dan hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Bân sadhâjâ sè ampon hadir, bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim dan hormat sè tadâ' bâtessèpon. Para seppo, tokoh masyarakat, secara khusus pemangku desa setempat beserta jajaran-jajaranèpon. Bân sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin dan muslimat sè èmolja'aghi Allah. Ngèrèng kaulâ sareng ajunan kesempatan mangkèn asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma Allah aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan kalabân nè'mat sè lowar biyasa. Sè partama, kaulâ sareng ajunan bi' Allah èparèngè iman cekka' sampè' mangkèn è dhâdhâ bân è atè kaulâ ajunan. Sè nomer duwâ', kaulâ sareng ajunan èparèngè nè'mat sehat. Sè nomer tello', èparèngè nè'mat sempat hadir dâ' ka acara sè molja kadhi mangkèn. Karna kaulâ bân sampèyan nèka makè ta' kuliah ka Timor Tengah nèka ca'èpon orèng èkabâlâ LC. Napa LC nèka? Lulusan corona. Mangkana asokkor ka Allah kaulâ bân sampèyan dhâddhi rè-karè, kèng rè-karè sè bhâghus. Biyasana rè-karè nèka ta' patè saè, teppa' mangkèn nèka rè-karè tamaso' ontong èngghi. Sè laènna mangkat kabbhi noro' rombongan sampèyan cècèr èngghi. Kèng tinggal sè nabângngaghi ka èngghi. Nang-tennang saos, mandhâr ka Allah ghi' lanjhâng omor sè barokah. Cuman, ketika bâdâ bânnya' orèng sèdhâ kadhi bâri' saten-dutenna kaulâ bân sampèyan, pas aromasa jhâ' kaulâ bân sampèyan padâ sèdhâ. Èngghi. Bâlâmbâ kan ta' enga' jhâ' matèya. Mon bâdâ tatangghâ matè, bâlâmbâ kan karo èrasanè bi' kaulâ sampèyan. Sapa matè, Bang? Kak Misnari. Can sapa apa matè jhâ' bâri' bi' ko' ghi' temmo kombhângan. Bâri' èko. Malem maka binèna mènta du kalè ghi' neng alè. Artèna ghi' èrèng ges. Èrasanè karo bâlâmbâ bâri' matè lagi. Arapa? Orèng sè matè ghântung-èntung kèng mon nga' ri'-bâri' ta' sempat sarasanna. Dhâddhi ta' mèkkèr orèng, mèkkèr abâ' nèko lho, jhâlâ matè, jhâlâ matè, matè, mor matè, jhubârâ' matè, dhuwân kè' cètan, dhuli nyarè bhegghân, na. Arapa? Tako' abâ' kèng matè aghi, èngghi napa èngghi? Brengngès mon nga' ri'-bâri', jhubârâ' Ki Musleh Mekkasen bânnè karo Avanza, makè katèl salèbân nèko, kawan. Èdhunga molè, èdhunga mangkat, èdhunga molè, jhâ' innalillah ta' bambu saarè samalem, ya Allah. Sampè' èbukka' nèka bhuntè mora nèka sampè' ri'-bâri' nèka sepakatan. Sènga' mon bâdâ orèng matè jhâ' sèyarraghi ka mik. Arapa? Mon sè matè èsèyarraghi ka mik, sè ghâring matè. Mangkana sè tadâ' rè bân terros bâjâ kalampès, ta' iyâ? Kan duwâ' nèka tadâ'. Alhamdulillah, polana nanam tadâ', marè tadâ' kanto nèka. Tangki, cè' tèmor Cokko ghâdhuwâ ponapa, Kalampes nèka sudah mengadakan lockdown parsial itu. Nemmo neng Facebook kaulâ. Kalampes, lockdown parsial, sè luar ta' ollè ka dâlem, sè dâlem ta' ollè keluar, kecuali keluar è dâlem, ya. Ya, mè' tokang sapa sè nolès cangkul, ya? Alhamdulillah, penanganan pertama neng Bhângkalan luar biasa. Kalampes, terros bâjâ nèka tempat tidak ada, tapi bâdâ sè ada. Èngghi. Ka tèmor, jhâlân ka tèmor, jhâlân ka tèmor, Sumenep anyar lastarè, Mekkasân anyar lastarè. Alhamdulillah, Bhângkalan bâlâmbâ. Napa penyakit nèka? Corona, wallahu a'lam, nggak tahu nèng. Kaulâ sering ngabâlâ setiap acara, jhâ' kaulâ nèka bânnè dokter, ta' ngartè ka penyakit kaulâ. Èlmo sakè' ri'-bâri' nèka kabâlâ corona, secara pengertian ta' sesuai mon èkoca' corona. Corona nèka penyakit menular. Penyakit menular nèka dhina pangallè. Dhâddhi kaulâ teppa'na penyakit corona hadir ka kanto salaman bân kiyaè, ngallè ka kiyaè. Kèngèng tello arè songkan kiyaè. Palèman ngallè ka nyaèna. Nyaèna rajina sampèyan songkan. Dhâddhi atahap, sakè'-sakè' atahap. Mon ri'-bâri' engko' atahap, jhâ' abhâreng. Bânnè ngallè mon ri'-bâri' nèka. Sè nomer dua, corona nèka mon terro bârâs, harus memutus mata rantai penularannya. Carana, sè èteppa'na penyakit kodhu èkarantina otabâ isolasi mandiri. Napa karantinana? Èkorong 14 arè. Sèrè kan sè sakè', sabâ' lem kamar, koncè labâng, jhâ' ghu-tèghu 14 arè. Ollè 14 arè bukka, matè, ghi. Ya, mungkin lagi ngentara kan kodhu bulu dong-todong. Saya kan sedikit, ghi. Harus prokes, ta' ollè ma'-semma', jaga jarak, ta' ollè kerumunan. Tadi kaulâ tanya, è Kalampes nèka, Kalampes kan lagi? È kanto nèka ri'-bâri' bâdâ karantina? Adâ. Bâdâ isolasi mandiri? Adâ. Bâdâ prokes, mon salaman cuci tangan? Salaman cuci tangan, ngakan ta' becco kan? Tanggi. Tapè samponna bârâs-bârâs kabbhi ri'-bâri' lagi, Pak. Lho, kodhuna mon corona ta' bârâs nèka penyakit. Ngallè, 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 sè ta' bisa èbendung kodhuna. Ta' bârâs-bârâs kodhuna. Jhâ' adâ' karantina. Èro jhâ' bâdâ kerumunan, Pak. Pun sè nèka acara. Èro jhâ' ka masjid, Bu, ta' lè-molè di masjid. Tanggi. Anangghi kan è kanto, è Jhâbâna kan PPKM masjid paghâr èkoncè kan. Ta' karo Kalampes nèka, alhamdulillah, masjid paghâr adâ' sè èkoncè. È kanto bâdâ masjid paghâr èkoncè. Adâ' jhâ' masjid tadâ' paghâr. Apana sè èkoncè èngghi? Artèna, tadâ' karantina, tadâ' isolasi, kerumunan pagghun bâdâ, acara pagghun bâdâ. Mè' bârâs penyakit. Mangkana mon èkabâlâ corona, secara definisi nèka ta' sesuai. Penyakit napa? Lha, nèka ta' onèng. Kèng ta' penting abahas penyakit. Sè palèng penting torè pèkkèr, mè' penyakit nèka bâdâ. Anapa? Dan kaulâ enga' ka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun." Allah nèka ta' kèra aberri' penyakit ka sèttong dhisa, ka sèttong daerah, illa, kecuali, wa ahluha zalimun. Èssèna kèng lo budhu kabbhi è dâlem. Kamaksiat bânnya'. Mangkana ketika zaman nga' mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan ta' penting kan, aghi pamarènta, aghi presiden, mangkèn ghi orèng jhâu ta' kèra kèdhing ghi. Torè, pèkkèr, pola mè' kaulâ bân sampèyan bâjâ mampo sobbhu kasiyangan, ghi. Pola mè' asar ampon nabrak ka maghrib. Pola kaulâ bân sampèyan Qur'an ta' toman èbâca ampon. Jhâ' lambâ' Kalampes nèka ghi' po-seppona rowa, lambâ' kaulâ ghi' enga', kaulâ taon 99, lambâ' kaulâ ghi' kènè'. Mangkèn pagghun kènè' èngghi. Apa jhâ' kaulâ dâteng ghi' buru kembu pas ngoca', "Eh, aslinya nè' kènè'." Apa jhâ' ghellâ', Bu? Kok di sini kènè' karo orèng ngetthok. Apa nè' kènè' ghi' ta' lebur katta jhâ' kakan, Bu. Dhimèn teng Kalampes nèka coba bâgiyân po-seppo nèka bâdâna kabbhi. Mon binè' malem Salasa. Ta' maca burda, ta' èngghi, na'? Ta' èngghi, Bu? Lampu ghi' ta' maso' ngangghuy omplong, ngangghuy ètèng. Burda emmè' ngangghuy aki lambâ'. Ta' èngghi? Arapa? Hiburan tadâ', TV ta' osom. Mangkèn bâdâ sè andi' TV palèng sakampong è sèttong. Ajâ, potè celleng ro TV. Mon terro abârna nèka bherri' kaca biru, ro. Kacana bânnè pasang, lèbur lagi ghighina biru kabbhi, lho. Bânnè bettè' lè satengnga jam bâmbârâ kèro ka tengnga, akhirnya ta' kowat. Sepeda motor, adâ' rèng andi', rèng ngalèlèng ta' osom lambâ'. Dhâddhi umpama daerah Namèra nèka bâdâ orèng atèng-atèng, ta' kanto ta' dâpa'. Umpama è Kombhângan nèka bâdâ orèng Namèra obu, kanto ta' dâpa'. Arapa? Ta' acampor, adâ' rèng ngalèlèng. Arapa? Sepeda tadâ'. Lambâ' nèka palèng andi' sepeda coma sèttong pa' kalèbunna. Anèka mon ètompa' ajhâlân ètabâng bi' na'-kana' kènè' dhi' budi, èciom bâu noro' mobil. Ta' èngghi. Maèn game lambâ' palèng eppol Gamebot, nyana orèng soghi Gamebot. Ini nunggu baterai. Rumahnya ini kan sudah tebuan kamu. Kembar nyusul baterai kan. Ta' karo kas. Ampun kan sè soghi, mon sè malarat amaèn apa? Amaèn abu. Tana wae tompo, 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 kan sebut nunggu nuan pahe kemmi, cok, koncong. Makanya mon ampun ini model istilah penyakit bi' tompo, kan? Koncong rumah bendil, kapan teggu', peles iki. Arame bi' tompo, ya maèn tana. Kèng, makè la zaman taè, aduh, mon malem Jumat, ngajhi, Kak. Maca burda ka masjid. صحيت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم، وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخطوب على خاتم. Bâdâ Jum'at burdâ nèka bâca sampè' apal rèng lambâ' nèka burdâ. Alhamdulillah, TV maso', HP bânnya' rèng andi', burdâ'ân èlang. Dibâ'ân ta' oso', ontong 2021 bâdâ corona, enjâ' bânnè karo è masjid saburdâ'ân. Nah, mangkè kaèmbung pas diboncor sè malem maca burdâ. Jadi malaèkat ngara dulat iku. Anapa? Ghulâ bân sampèyan sè adzikir ketika bhuto, ketika senneng, zaman makmur, dhunnya bânnya', na' poto èbâ' ka Allah sajân jhâu. Kodhuna ghulâ bân sampèyan lambâ' ghi' laèp ka Allah nèka masemma'. Mangkèn sajân makmur, kodhuna sajân semma'. Jhân èlang ghulâ bân sampèyan, jhân teppa'na TV. Apa? Padâ mangkèn dhunnya. Mangkèn abhâjâng maghrib, bhâjâng isya. Ro tobu abâ', ala na' tobu abâ', dhâddhi mon andin molaè kok konè' èlang. Kenapa? Sudah mulai terbawa arus zaman. Jadi, carana Allah mabâli nèka ka ghulâ bân sampèyan, bu, cè' ghâmpang nèka, èngghi. Ibu, penyakit sè nèbânnèyan, èngghi. Ta' nèbânnèyan penyakit di bâri', èngghi. Aslinya mon masalah sakè', ka amolè Nabi Adam lho bâdâ rèng sakè'. Bâdâ corona, tadâ' corona rèng matè nèka bâlâmbâ. Èngkar mon nèbânnèyan di bâri', nah, arapa? Abhâreng. Ku bâdâ penyakit pahabhâreng sè kampong. Cè' coba bânnè penyakit corona, penyakit korenan, cè'. Cè' perroma sakè', sampè' roma bâdâ sè ngoca', "Pokong, Lè', mon ta' sakè' satèya andi' ontang." Alhamdulillah, ghulâ majâr dâ' ri-bâri'. Cè' ghellâ' mon sè ta' majâr, tè-ngatè bhâi, kan. Pokoknya itu perintah dia panas kemarin. Mendhâr salamet, kan? Mendhâr ta' songkan. Mendhâr bârâs, mon sè songkan. Sè la sèdhâ mendhâr husnul khotimah. Sè ghi' odi', sè ghi' bârâs mendhâr lanjhâng omor. Mon parlo mendhâr ta' tè-matèyan itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Èparèngè panyakèt sè nèbânnèyan. Sakè' napa ca'na ghulâ? Ngapa bâdâ panyakèt èlong bhâreng tengngel? Ghulâ bhuru mangghi-mangghi nèko panyakèt èlong pas ta' dingin apa sakalè. Cè' la balsem bi' ghulâ ciom tadâ' bâu. Nanya, "Aro'om, pokok èlong nèko ta' dingin apa sakalè." Kèng mon ka bèbèk. Ca'na ghulâ ta' tao, kèng. Iyâ, mon pas ka bèbèk bhâreng ta' èdhing, Kak, iyâ, saran ghi' vaksin ghi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto. Insyaallah, ketika bânnya' orèng sèdhâ kadhi' bâri', faèdah sè jelas abâli dâ' kaulâ ajunan, kaulâ ajunan aromasa jhâ' abâ' padâ bhâkal matè. Akhèrra, ketika abâ' aromasa jhâ' bhâkal matè, ca'èpon ulama, maka bhâkal tombu è atè kaulâ ajunan. An-nasyat fil ibadah. Ibadah pas semangat. Sè kajum'atan bâ' nakal pas entar bi' bârina. Tako' matè. Èngghi. Bâdâ abhâjâng sè adhikèran rowa èbâca, Kak. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Padahal li khamsatun nèka dhikèran kona. Kè Hasyim Asy'ari makon ka Kè Wahab Hasbullah, separagi, bâca ma'lè aman dâri panyakèt. Adâ' è matè pulang, bâca pulang sehat. Enjâ' temmènè panyakèt èlong tengngel bân marè abhâjâng apa sè ta' èbâca? Karo duwâna pètra sè ta' èbâca. Yâ, mon malam-malam è dâlem lao' èbâca, dâlem dâjâ èbâca, dâgâng abu' marè abhâjâng sè èbâca. Arapa? Tako' matè. Pramèla ka'dinto mandhâr. Perasaan tako' matè nèka pagghun cekka' mangkèn panyakèt mangkèn ampon tadâ'. Sehingga ketika perasaan tako' matè nèka cekka' è dâlem kaulâ ajunan. Ca'èpon ulama, an-nasyat fil ibadah. Semangat ibadah. Èghâ-kajâ abhâjâng. Jâgâ malem. Tapè kan tuh, jâgâ malem kabbhi lagi, kan? Makanè sapè lagi. Ya, karena jâgâ malem ghâllu lagi. Ya, pola marè makanè sapè sampèyan pas dinar, pola sempat tahu, itu tak sedikit lagi. Bertahap, kan, bertahap. Anapa? Kaulâ bi' sampèyan nèka polana aperrang sèyang arè sèyang malem antara napso kalabân akal. Tor kadhâng napso nèka mennang, tor kadhâng akal nèka mennang èngghi. Aperrang. Mangkana mon ta' lèbât latihan ta' bisa. Mon ta' lèbât kalabân èjhâ-kajhâ ta' bisa. Mangkana ca'èpon Gus Dur, "Kalawan Allah Kang Moho Suci, kodhu rangkulan rinulan wangi, ditirakati, diriyadhahi." Apa riyadhah? Èlatè, kan? Ta' biyasa atahajjud, atahajjud. Ta' biyasa aduha, aduha. Èjhâ-kajhâ. Dzikir lan suluk, jhâ' nganti lali. Adzikir ka Allah. Bâdâ tarèkatta, bâdâ sulukka, bâdâ thariqatta. Nèka kodhu riyadhah, latihan. Kan dhibi'-dhibi'. Mangkèn bisa bâjâng duha, ghu' malem tambâi bisa tahajjud. Ghu' malem polè, pola bisa tambâi hajat sanèka. Nèka nyamana riyadhah. Mon la ampon bisa kabâr istiqomah sèyang malem ta' ghâ'-pegghâ'. Ca'èpon Gus Dur, "Uripè ayem, rumangsa aman, dunungi rasa, tandhâ yèn iman, sabar narèma, najan pas-pasan." Kabbhi tinakdir saking Pangèran. Arapa mè' cengngeng, tè? Hah? Ta' ngartè, ta' onèng. Ta' ngartè kan itu ta' onèng, son. Oh, iyâ, padâ. Yang kejo. Apa jâ' bâdâ rèng Madhurâ, nang ajâ' ghulâ rèng Bhângkalan ghi, kèng bhunten. Berarti kan padâ bân sampèyan. Jadi kena jodoh. Kèng orèng ta' parcajâ ghulâ ghânèka ghulâ rèng Madhurâ, polana mowana nga' rèng Arab itu. Sini, jhâ' sè ngangghuy bahasa Kelampes. Di sana apa katanya? Kelapayan. Jhâ' sè ngangghuy bahasa Kelapayan, orèng nèka mon la adzikir ka Allah, mon la sambung ka Allah. Odi'ing nyaman, rassana aman, mantep atè, tandhâ kèng iman, sabbhâr narèma, sanajjhân pas-pasan, sadhâjâna takdir dhâri Pangèran. Sadhâjâna takdir dhâri Pangèran. Ya Rasul, salamun alaik, ya Rafi asy-sya'ni wad darajati, athfatan ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal, ya uhail. Mator ya Allah, èparomasa sè abâ' bhâkal matè, sehingga sè pertama, è atèna katombu an-nasyat fil ibadah, semangat ibadah. Amin, Allahumma. Amin. Bisa ngajhâk ibadah. Amin, Allahumma. Amin. Sè nomor dua, Pak. Ketika manossa enga' jhâ' bhâkal matè, ketika ngari-bâri orèng matè kabbhi, paromasa abâ' bhâkal matè. Ca'èpon ulama, tombu sè nomor dua è atè. Anapa? At-ta'jil fit taubah. Dhuli mènta sapora ka pandusa. Manossa nèka adâ' sè ta' dusa, kan? Makana Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Saghus-bhâghussa orèng sè dusa, orèng sè atobhât. Anapa? Orèng sè palèng bhâghus nèka orèng dusa, tapè sè abâli dhâri dusa. Mè' orèng sè palèng bhâghus orèng dusa sè atobhât, polana tadâ' orèng nèka sè ta' andi' dusa. Ca'èpon rèng Kelapayan nèka tadâ' tengnga sè ta' akeddhâ'. Akeddhâ' kabbhi tengngana orèng. Coma sè palèng penting bânnè bahas tengngana keddhâ', dâ' tengngana kotor, dâ' tengngana celleng, ta' penting abahas tengngana orèng. Torè tengngana dhibi' tèngghu tako' neddhuk aè. Èngghi napa èngghi? Manossa nèka adâ' sè ta' andi' sala. Kèng coma ontong manossa nèka ketika sala abâli atobhât dâ' Allah sampè' èdhâbuwâghi, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu." Orèng Kelapayan andi' dusa, pas atobhât, kaman la dzamba lahu. Nèka padâ bân sè ta' andi' dusa sama sakalè. Nèka ontong dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Dusa, èng atobhât. Èangghep ta' pernah dusa sama sakalè. Napa tobhât nèka? Bâdâ tello', Ka', tobhât nèka. Carana atobhât bâdâ tello'. Sampèyan andi' kalakowan maksiat, sampèyan andi' kalakowan dusa. Carana atobhât kadhi napa? Tello' ca'èpon ulama. Sè partama, al-iqla'. Napa iqla'? Ambu dâri kalakowan dhusa. Sè nomer dua, an-nadam. Andi' parasaan kasta è atè. Ya Allah, mè' pas alako nga' rèya engko' jhâ' engko' matèya. Sè nomer tello', al-azmu alla an ya'ud. Andi' pamèkkèran ta' abâlina polè. Pasèra orèng sè andi' tello' nèka è atè, nèka atobhât berarti, nèka dhusana èsapora ampon. Sèttong, ambu. Nomer dua, kasta. Nomer tello', niat ta' abâliyâ polè. Masalah ghi' lagghu' ta' dhusa polè, ta' sala polè, biyasa manossa nèka. Sè penting aniat ta' abâliyâ polè. Tello' nèka bhender. Dhâddhi, colo', astagfirullah. È atè tello' nèka kodhu bâdâ. Ambu dâri lakon. Sè nomer dua, kasta kalabân kalakowan nèka. Sè nomer tello', niat ta' abâliyâ polè. Lisan, astagfirullahaladzim. Mangkana mon rèng lambâ' kan sanèka, karo. Mangkana dimandir lambâ' nèka dhusa, astagfirullah. Tapè rèng lambâ' nèka karna adâ' madrasah, Ka'. Rèng lambâ' nèka akhèrra saonèng èbâca, bânnè astagfirullah mon lambâ'. Ora la, ora la, ora la. Ya, madâ jhâ' pora la astagfirullah, berhubung lambâ' mon Allah nèka Allah, astagfirullah, pora Kè' maghi pora Allah jhâ' joko, coma andi' pora Allah jhâ', Ka'. Sè dhâddhi bhuju' ta' ollè pora Allah jhâ'. Dhâddhi yakin sampèyan bâgiyân bhujuna bânnya' è kalapayan. Ini dhâddhi bhuju' enga' apa bâcana? Pora Allah. Syaikhona Kholil Bangkalan nèka terkenal, coma jhâ' nèka ta' fasih, Ka'. Ta' fasih. Ètemmo bi' rèng Arab, èlok ghellâ' bâcana Syaikhona Kholil. Kèng maghi ta' fasih, macan èsoro neng-enneng, neng-enneng. Èngghi. Iyâ, mbak bi' macan. Syaikhona Kholil maca, "Rabbi Allah wa Rabbukallah." Macan. Tang Pangèran Allah, Pangèran kakè Allah. Padâ Allah, Allah sèttong. Neng-enneng macan, rèng. Pasti sampèyan sè pasti mangkèn. Mon bâdâ macan, ghu malem pas ngoca', "Macan, Pangèran kakè Allah, tang Pangèran Allah." Insya Allah karè tanèng ngetto. Mon èdinaè, ontong. Teko ta' èdinaè. Ta' pas kèng parlo arapa? Min qalbin, ombâr dâri atè. Kan rèng seppo nèka maghi mangkèn adzikir kan mon seppo ampon ta' teppa', Ka'. Tinggal jhâ' di ghulâ, Ka'. Jhâ' bânnè kèng alako, lakè lakar ta' tao nèka èngghi. Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah. Bandos, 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 bandos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah. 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 La torot maghi alhamdulillah, la torot. Alhamdulillah ya Karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil Islami wal iman. Allahu Akbar. Lobâr, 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 lobâr. Lobâr teppa' po-seppo. Nèka maghi lobâr jiyâ dhâddhi bhuju' lambâ'. Ma' èngghi napa èngghi? Dhâddhi bhuju' lambâ' nèka orèng sèdhâ nèka jhâ' bhuju', orèng rang-rang, bhuju' mè' bânnya'. Mon bi' ghulâ kèr-pèkkèr, hampir rèng lambâ' nèka dhâddhi bhuju'. Mon mangkèn nèka ma' bâdâ. Bâdâ orèng matè bânnya'an bân ri'-bâri'. Tèngghu kalapayan. Kalapayan sè dhâddhi bhuju' sè matè ri'-bâri'. Mon sè dhâddhi jhârângkong maghi compo' èbâ ka èngghi. Ontong mangkèn lampu tèra, jhâ' sè kèng paènga' lambâ' lampu tadâ' bhuju' ta' èpandhi dhâddhi èntok, Ka'. Tangki. Adhu, mon pas ri'-bâri' nèka, wah, adâ' lampu, Ka'. Maghi jhârângkong, wah, sossa sè dhâddhiyâ. Matè tuh dhâddhi èntok. Èttonga matè dhâddhi èntok, la bâdâ dhâddhi ètèk, Ka'. Èttonga polè matè dhâddhi ètèk, la bâdâ dhâddhi ajâm. Lah, enjâ' polè kota anu sè dhâddhiyâ jhârângkong jhârâ. Ontong bâdâ lampu jhârângkong nèka. Tako' kara' tèra. Adâ' sè dhâddhi bhuju', mon rèng matè bânnya'an lambâ'. Bâdâ sè dhâddhi bhuju'. Adâ', anapa? "Innallaha la yaqbalu min qalbin ghafil lahin." Allah nèka ta' kèra narèma dâri lèsan sè adzikir, tapè atè ta' sambung, atèna èlang, atèna ta' masèttong ka Pangèran. Pasè lèsanna, kèng atèna ta' padâ bân lèsanna. Adzikir, kèng mèkkèrè ka sapè sè ghi' èyowan tako' ojhân. Apa khoso'? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, nasè' èbâjâlân. Aduh, mangkè la ilaha illallah lagi sempat mèlè jhuko' sè jhâ' rajâ. La ilaha illallah kènè' èbâjâlân. La ilaha illallah kènè' èbâjâlân. La ilaha illallah, pan rajâ pas èsabâ' dâi. Bânnè, bânnè kanto, bânnè kalapayan. Bânnè sè bânnya' nèka neng Jhâbâ, Ka'. Jhâbâ Tèmor, èngghi. Tangki ghulâ bân sampèyan, adzikir. Abâ' terkadang dikini kan nyenta. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpèna malaèkat ghâghâghâ. Santa' bân. Iyâ, bâdâ terkadang lemes ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan malaèkat jhâ' papiara colong, lho. Anapa? Ta' patè ongghuwân. kaulâ bân sampèyan. Orèng lambâ' nèka makè la waladhdallin. Makè la lobâr, makè alhamdulillah, nèka ongghuwân. Masalah kèng ta' pas, jhâ' ta' karep pangaonèng, ta' dhâddhiyâ bhuju' orèng lambâ'. Mangkana mon sampèyan bâgi-bâgiyân poseppo nèka adzikir salam, jhâ' laksana'aghi. Dhâddhi, ghâlângghep Qur'an budhu. Èbâca ta' bisa, jhâ' toro' mungkin nèka. Kèng mon èkolong-kolè kèng bârâ'. Tapè ente' duwâna bhâi, mantè duwâna poseppo. Tanggi. Kèlè guna terpèssè, Bu, bâri', ya. Ding kakè bantuan. Dari sapa, Jo? Arè bantuan dari corona. Dari sapa, Nak? Dari corona. Alhamdulillah, mandhâr lanjhâng omor corona. Du'aaghi, Na', Jo, corona jâ mandhâr dâpa' ka Mekkah Madinah. Alhamdulillah, bâgi hajjina lagi tutup 2 taon. Rèng kalapayan pas ngoca' rukun Islam karè empa' itu. Sahabat, sholat, pasah, zakat, haji, radok. Mandhâr dhâddhi normal polè, Ka'. Amin. Mandhâr Allah kaulâ ajunan, èpadhâddhi orèng sè enga' ka patè. Mon la enga' ka patè, rèng matè dibâri' bânnya'. Pas enga' ka patè, lambâ' ta' enga' ka patè, bâdâ rèng matè kèngèng rassana. Kalau kèngèng tandhâi, mangkèn ketika orèng matè bânnya' ngarè bâri'. Aromasa jâ' abâ' nèka matè dhiyâ, Ka'. Insyaallah, tello' nèka tombu' è atè kaulâ ajunan. Rèng matè mangkèn la bârâs, mandhâr sè tello' pagghun tombu' è atè kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin. Kenapa sè pertama? Sè tombu'? Ah, èlang la. Lebur ngajhi dinna'. Ini udah kita mulai la èlang kabbhi. An-nasyat fil ibadah. Orèng nèka mon aromasa jâ' bhâkal matè, semangat alako ibadah. Sè nomor dua, at-ta'jil fit taubah. Mon aromasa jâ' abâ' bhâkal matè, maka ketika dhusa langsung nyo'on sapora dâ' Ghustè. Jelas iki? Paham? Ontongnga umat Nabi Muhammad, kaulâ bân sampèyan nèka andi' pangapora dhusa sè secara otomatis. Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Kènga' èrèng kalapayan, bhâjâng lèma bâkto, kaffaratun, panèka dhâddhi saporana dhusa, lima bainahunna, antarana bhâjâng sè lèma. Mangkana bhâjâng nèka ta' ollè ètinggal. Mon bhâjâng nèka ètinggal, bu bahaya kaulâ bân sampèyan. Mangkana kaulâ bân sampèyan bingkingan è akhèrat sè ètegghu adâ' nèka bhâjâng. Mon la bhâjâng nèka bhâghus, mon sampèyan langsung bhâghus. Bilâ amal sholat beccè', amal laèn noro' kontè'. Bilâ amal sholat jhubâ', amal laèn èpaberrâ'. Kok? Bhâjâng nèka okoran. Ketika bhâjâng nèka ètinggal bi' kaulâ ajunan, mon pas alako dhusa, alang kaulâ bân sampèyan, ècap naraka. Anapa? Adâ' sot-kosot. Sè nomer dua, mon ta' abhâjâng, ta' sambung bân Pangèran kaulâ bân sampèyan. Mangkana ibadah sè laèn nèka ètinggal kabbhi, Ka'. Coma bhâjâng nèka ta' ètinggal. Pasa, kennèng tinggal pasa, Ka', ketika arsana syar'i nèka bisa. Sampèyan pasa bulân Ramadan, ingin melakukan perjalanan ke Jakarta, sampèyan ollè ta' apasa? Apasa bilâ? Kodhu è bulân Syawal. Sampèyan apasa è bulân Ramadan, sakè' sampèyan bhâdhânna, ollè ta' apasa, Ka'? Kodhu è bilâ? Kodhu è bulân Syawal kapan bârâs. Sampèyan bulân pasa, ta' mampu sè apasa. Arapa mè' ta' kowat? Polana cè' towana, omor 90, mon apasa ta' kowat, ta' osa apasa. Kodhu è bilâ? Kodhu è bulân Syawal. Iyâ, jhân towa, jhân ta' kowat èngghi. Maka dâlem bab masalah kasus towa ta' kowat apasa, nèka bânnè wajib majâr pasa, tapè wajib majâr emmot. Mangkana bâgiyân bapa' jâ' pola andi' kompoy binè' nyamana emmot, la kèrèmmaghi ka compo'. La majâr emmot, bhâi. Sè maksod emmot nèka bherrâs, Ka'. Dhâddhi orèng mon la towa ta' mampu apasa, nèka ta' wajib apasa. Nèka sakèng dhâri bhâghus Islam. Napa? Sèttong arè sèttong emmot. Emmot nèka para' 3 kilo, Ka'. Dhâddhi, la majâr emmot nèka. Majâr emmot. Lambâ' emmot nèka bâddhâ'ân tanang, Ka'. Tapè al-mu'tadil, orèng sedheng. Sè pangabbhi tanang ghulâ, ta' sampè' satengnga kilo dhâteng. Iyâ, jhâ' sè cè' rajâ, teppa' saghentang dhâggi' èngghi. Dhâddhi, okoran dheng-sedheng. Bâdâ okoran neng kètab nèka. Dhâddhi, orèng mon la towa ta' mampu apasa, nèka ta' osa majâr pasa, ta' osa apasa, bân ta' osa qadha. Untuk orèng ta' mampu, tapè majâr emmot. Haji, bisa ètunda, Ka'. Mon la nga' dibâri' tutup, mangkat ka' kemma kaulâ bân sampèyan. Napa-napa polè sè ta' majâr, mangkè sè marè majâr nèka neng-enneng. Mon ta' kèng alang ngoya. Èngghi. Ta' bisa. Ollè ètunda, bhunten ta' ponapa èngghi. Bisa ètunda haji nèka. Artèna sampèyan la marè majâr, ghi' ta' haji. Pas èteppa'è panyakèt dhâddhi bân ta' mangkat. Pas ghu'-lagghu' terros ta' bisa mangkat sampèyan, terros sèdhâ. Maka sampèyan nèka proses ghânjhârânna padâ bân sè haji, pèssèna ta' lowang. Èngghi, mon sè ta' haji, tinggal sè nyo'on matè mangkè sanèka. Èngghi, karena niyatul mu'min khairum min amalihi. Orèng mukmin ini kan aniyat mantep. Maka mon ta' kalako nèka marghâna bâdâ alangan syar'i, maka persis ètolès bân sè kalako. Majâr sampèyan ampon haji. Arè berangkat, tapè panèka corona ta' berangkat. Terros ta' bisa mangkat, ghulâ sampè' sèdhâ. Maka sampèyan pèssèna bisa ètarèk polè, mon bisa ètarèk, sampèyan sè ta' mangkat nèka padâ bân sè haji. Saè dhâri Islam nèka, ghi' ta' kalako. Kèng mon la aniyat, la mantep, la bâdâ kostum, la bâdâ kalakowan majâr, pas ta' bisa, maka sampèyan nèka èghânjhâr padâ bân sè kalako. Ghellâ' niyat ngajhi, ta' kanto niyat ka pangajiyân, iyâ enjâ'. Kapan berangkat, pak-pak, iyâ dâng roma, pas ta' bisa berangkat. Maka mon ghi' ta' mangkat sampèyan nèka persis padâ bân sè ngajhi. Kèng karo ta' ollè berkat, yâ. Iyâ, mangkana bâjâ tergabung kono la mon ta' entar iki. Mangkana sampèyan ghulâ motor ka pangajiyân bâk sengkala pas nyarè bâto, antum lagi ka bâto soko nèki. Jadi mon ghi' ta' mangkat. Ya mungkin dia temagi lain, ta' bahas nèki. Nèka mungkin ta' sengaja. Bhâjâng nèka ta' bisa ètinggal, Kak. Dalam kondisi ponapa saos ta' bisa ètinggal. Mangkana dalam madhab Imam Syafi'i, tadâ' carètana orèng nèka andi' otang bhâjâng. Sampè' Imam Syafi'i nèka adhâbu, "Man mata wa alaihi shalatun fala tufda wa la tuqda alaihi." Pasèra orèng sè andi' otang bhâjâng, ta' osa kodho'è, bân ta' osa tebbhus kalabân tebbhusan sè laèn, ta' osa. Dhâddhi, mon bâdâ orèng matè andi' otang bhâjâng, pas ta' èkodho'è bi' sè odi', ta' dhusa sè odi', ta' bhunten. Bân lakar menurut Imam Syafi'i, ta' sah ngodho'è bhâjâng orèng matè nèka. Lho, tapè biyasana èkalampayan mon bâdâ orèng matè andi' otang bhâjâng, kassa' èkodho'è. Kassa' bânnè noro' Imam Syafi'i, tapè noro' Imam As-Subuki. Karena dalam kitab Fathul Mu'in èdhâbuwâghi, "Wa fa'ala As-Subuki an aqaribihi." Imam As-Subuki ini ketika bâdâ bhâlâna dâpa' omor, pas andi' otang bhâjâng, èkodho'aghi. Kèng mon madhab Imam Syafi'i bhunten, ta' èkodho'è. Bân ta' bisa dhâddhi ghântè. Anapa? Bhâjâng nèka ta' ètinggal, Kak. Dalam kondisi napa saos ta' bisa. Sakè' sara stroke ta' bisa abuli, pagghun wajib abhâjâng. Ketika orèng nèka ta' bisa manjheng, maka bânnè ollè adhingghâl bhâjâng, tapè ollè adhingghâl manjheng. Jelas iki. Ta' bisa bhâjâng manjheng, bhâjâng toju'. Ta' bisa bhâjâng toju', bhâjâng tèdung, tèdung mèrèng. Ta' bisa tèdung mèrèng, tèdung aghentang. Ta' bisa aghentang, melkot padâ. Sabisana. Ta' bisa melkot, bâdân ta' bisa abuli sakalè. Shalla bil isyarah, tèngal sè abhâjâng, Kak, akèdhek, takbir akèdhek, Fatihah akèdhek, ketika bâdân ta' bisa abuli. Sara, Kak, ta' akèdhek lèma arè. Shalla bil qalbi, abhâjâng kalabân atè, bhâjâng bâdâ è atèna. Madama aqluhu tsabita, mon otak ghi' cekka', ghi' ta' bisa, ghi' bisa abhidhâ'aghi antara accèn bân manis, pagghun wajib abhâjâng. Ta' bisa bâdân, kalabân tèngal. Tèngal ta' bisa abuli, bhâjâng bâdâ è atè. Atè ta' krettek, nèka, ta'? Iyâ, berarti wis ngajhi konè'è. Matè jiyâ. Cè' la soro bhâjâng ngaka, bhâjângaghi polè. Iyâ, mon atè ta' krettek, iyâ bâdâ ngaka. Sakèng dhâri berrâ'na ibadah, Bang. Nèka sakè', ta'? Nèka najis kabbhi, nèka ta' bisa asalèn. Nèka akemmè katèdungan, buwâng kotoran è katèdungan, nèka najis kabbhi, bâdân impus. Kadhi napa sè abhâjângnga? Pagghun abhâjâng, Ka', nyamana shalla li hurmatil waqti. Abhâjâng ngormat bâkto, otabâ bhâjâng faqidut tahurain. Abhâjâng dhâlem kabâdâ'ân najis. Abhâjâng dâ' remma. Iyâ, tang ghellâ' palèng bisa toju'-toju', mangkèn najis tèghâl. Palèng bisa tèdung, abhâjâng tèdung dhâlem kabâdâ'ân najis. Paham iki? Dhâddhi ta' kodhu andi' udu palèng ta' bisa. Ta' kodhu soccè mara seggering sara ta' bisa. Budiyân kapan bârâs kodho', dhâddhi bitong. Sè abhâjâng najis nèka bârâmpa kalè. Oh, abhâjâng sabulân, pan bârâs kodho'. Mon najis kodho', engko' bâdâ ghunana sè abhâjâng. Bhunten bâdâ ghunana, Ka'. Mon pas sampèyan ta' sempat bârâs, pas matè, maka èanggep ta' andi' otang bhâjâng. Bhâjâng sè sambi najis nèka sah, hokomma ketika matè. Jelas iki. Dhâddhi pagghun bâdâ faèdah, ta' andi' otang bhâjâng, persis bâdâ bân sè abhâjâng. Mangkana bhâjâng nèka tadâ' tabârângnga. Selama bhâjâng ghi' kalako, shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna. Bhâjâng lèma bâkto, ka'dinto nyapora dhusa antara bhâjâng. Marè abhâjâng dhuhur, sampèyan pas ngatèla' tongkèng ta' sengaja. Umpama, Ka', apa jhâ' mangkèn nèka maksiat ghâmpang, Ka', ta' kodhu ka pasar. Jhâ' mangkèn pangajiân bânnya' mangkèn maksiat. Ghulâ ka pangajiân mantan, yâ, dâ' ghulâ nè'-binè'an toju' è korsè. Ghulâ ngajhi lè satengnga, sè toju' dâ'-adâ' nèka ana'na sè nyebbhân bu ta' pas nangès. Oe, oe. Kapan nangès, èkaloppaè jhâ' bâdâ ghulâ è adâ'na. Pas èkolbi kancèngnga èbukka', èbukka', èbukka'. Pas makalowar bhegghâl. Jhâ' ghellâ' kakè sè kocangkor, Bu. Iyâ, mon bhâghulâ, alhamdulillah. Jhâ' rèng ta' nyarè kèng yâ enggak è bulâ ghi. Apa dhâddhi mata ghulâ paddhâng ghi' nè. La jhâ' ghellâ' bâgi, Bu. Allah. Ayo, raddhin molè-molè jhâ' alabât, jhâ' paham. Dâr-dâr apa bhuto, Bi? Bo, jhâ' la kèro' sapa sè ajhelling, ayo. Bânnè masalah urusan kèro' tennyeng, Bu. Urusan sè ngabâs bânnè mahromma sampèyan, hokom mahram. Bân polè ca'èpon Abu Bakar Sato, Sayyid Abu Bakar Sato, jhâ' dhing-ngèndhingngaghi polana sè kèro', jhâ' dhing-ngèndhingngaghi polana sè celleng. Ulama adhâbu, "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun wa kulli kasidatin yauman laha syaukun." Setiap bhârâng ghâggâr, pastè bâdâ orèng sè nemmo. Setiap bhârâng bekkas, pastè bâdâ pasarra. Artèna, jhâ' dhing-ngèndhingngaghi polana sè kèro', mon sè tennyeng tadâ', mangkè sè kèro' padâ. Èngghi. Jhâ' dhing-ngèndhingngaghi polana sè celleng, mon sè konèng tadâ', mangkè sè celleng lagi, na'. Orèng Cèna nèng konèng baju lakè, patot jhâ' konèng. Orèng Papua, Papua Nugini, bhunten orèng Indonesia. Nèka bârna konèng nèng duwâ'. Sèttongnga bârna celleng, sè nomer duwâ' cè' celleng. Coma bârna duwâ' konèng, mon ta' celleng, cè' celleng. Mon ta' cè' celleng, yâ celleng. Kèng makè celleng baju lakè kabbhi. Mè' baju lakè kabbhi, adâ' kèya. Mon terro sè konèng lagi ngabin ka tebbhung, rowa sè lakè. Dhâddhi jhâ' ampon dhing-ngèndhingngaghi, oh, jhâ' la kèro, lè, oh, jhâ' la towa, lè, apa jhâ' macem-macem, mon sè ngodâ tadâ' makè sè towa paraddu, ha? Èngghi napa èngghi? Dhâddhi haram nèka bânnè masalah tennyeng kèro', masalah sè ngabâs bânnè mahram. Dhusa kaulâ ajunan, èng bhâjâng èjâgâ, maka dhusa kaulâ ajunan nèka èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana mon kèng ghi' ajâgâ bhâjâng, Ka', ta' kèra rajâ dhusana kaulâ bân sampèyan. Ta' kèra rajâ dhusana. Èpaghemmet. Bi' bhâjâng ta' èkollè, bi' bhâjâng ta' ècapo', bi' bhâjâng ta' èsapora, marghâ rajâ dhusana. Al-jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratun lima bainahuma. Antara Jum'at ka Jum'at nyapora dhusa samènggu. Sampèyan sè marè abhâjâng ghellâ' nè, mangkèn nèka ajâ' sakalè dhusana sampèyan. Amin, kote. Allah, iwa' du'aaghi cengngeng. Ada pakarè ngapa dinna' nèka, Pak? Sè la berkat tadi itu ngèdhing bisa ta' amin, apa sè lèbât sè. Mangkèn akan sajung adè kabbhi dhusana mangkèn tadâ' sampèyan, na'? Nah, iyâ, dah, iyâ. Adâ' dhusana sampèyan mangkèn nèka. Lebbi ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng bhâjâng Jum'at, marè bhâjâng Jum'at sampèyan sè la jhâ' obâ ghâllu, nè. Toju' tawarruk, nè, tasahhud, nè. Sampèyan jhâ' obâ ghâllu soko, nè. Pas maca Fatihah pètto'. Marè Fatihah pètto', maca Kulhu pètto'. Pamarè, kan? Kulhu, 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 Kulhu. Maca Fatihah pètto' kalè, Kulhu pètto' kalè, Al-Falaq pètto', An-Nas pètto' kalè. Maka dhusana orèng nèka èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau kanat mithla zabadil bahri. Mangkè dhusana nèka èbâ'eng padâ bân kapo'na tasè'. Padâ bi' kapo'na tasè', sakèng dhâri bânnya'. Kèng mon marè abhâjâng Jum'at maca Fatihah pètto', Kulhu pètto', Al-Falaq pètto', An-Nas pètto', dhusana sampèyan mangkè padâ bân kapo'na tasè' èsapora sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pas ètambâi nèka, Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Pasèra orèng marè abhâjâng Jum'at maca Ilahi las lèma kalè, palèng sakonè', mata ala imanin bila syakkin. Orèng nèka bhâkal matè asango Islam iman tanpa mang-mang polè, mandhâr kaulâ ajunan bisa ngamallaghi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, mon sè odi', mangkènè bârâ bhâjâng dhusana tadâ'. Ajum'at, ghemmet mon bâdâ sè rajâ. Bi' Jum'at ta' èkolè hapus. Karna jhung rajâ'ân polè. Maka, "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih," wa fi riwayah, "wa ma ta'akhkhar." Mon bi' Jum'at ta' èsapora, marghâ rajâ ghâllu dhusana, èambâ' bi' Ramadan sè bhâkal dâteng. Kapan marè apasa nèka ancor dhusana sampèyan, parajâi dhusana, ghemmet è teppanna Ramadan. Mandhâr dâpa' ka Ramadan, amin. Mandhâr ghi' lanjhâng omor sè barokah, amin. Nèka sakèng hebatta ommat Nabi Muhammad, Ka'. Coma ghulâ bân sampèyan sè andi' Ramadan. Nabi Musa nèka mènta ka Allah, "Ya Allah, dhân ghulâ padhâddhiyâghi ommat Nabi Muhammad, ètoro' apasa è bulân Ramadan." Nabi Musa ta' aèdhi. Ghulâ bân sampèyan ta' osa nyo'on ka Pangèran, èpadhâddhi ommat Nabi Muhammad kèng kateppa'an. Kèya bân ontong. Anapa? È Ramadan lako dhiddhi' ghânjhârânna bânnya', Ka'. Abhâjâng sonnat èghânjhâr fardhu. Abhâjâng tarawih sampèyan è Ramadan nèka. Mangka samalem atarawih 20 raka'at, persis padâ bân abhâjâng dhuhur 20 kalè ghânjhârânna. Kèya coma sè abhâjâng 20 nèka mangkèn malarat. Bilâ dhibi' pas imamma bâk semmo abit. Abhâjâng macem-macem kalè katello makmum. Tangki. Ayo, kami tarawihan pas lagu Mekkaan imam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Ibu di pas ngucap, "Billahi, Bu, malem ta' abâliyâ kèya." Lagi, Ka'. Oh, macem-macem èlang, Ka'. Èlang. Bânnè karo èkanto makè compo' padâ, mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Sènga' rèng kalapayan. Mon sampèyan nèka ngimami enga' tengnga'na orèng bânnya', falyukhaffif, paènthèng. Jhâ' bid'ah. Iyâ kèng jhâ' cang-ghâncang, Ka'. Ghâncang ghâllu ta' sabâ jhâ'. Nemmo è Facebook rè bâri' ghi' Ramadan ghulâ. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Dia malaikat datang aja ke situ. Ada remeh tulis dia. Malaikat situ nyabin bola, tapi mesti kecetak aja mare. Abit ghâllu. Nèser, Ka'. Sè makmum budhi rè bâdâ orèng towa, mon manjheng abit kè' tengnga, ghi. Bâdâ orèng binè' ngandung, bâdâ orèng lakè' ta' ngandung kèng asam urat, kolesterol. Dhâddhi jhâ' bit-abit. Jhâ' rèng ana molaè dâri maulid pas langsung ngajhâk maca surat An-Naml. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Maulid langsung maca An-Naml, ngala' sè lanjhâng bhunten. Iyâ, marè abhâjâng emba pas nyelekè ka imam. "Oh, surat apa gitu?" An-Naml, Pak. "Oh, apa artèna, Cong?" "Bilis." "Oh, bilis, ya." "Dhâggi' Isya maca apa kakè, Cong?" "Maca Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Surat Al-Fil, Pak. "Apa artèna, jâ, Cong?" "Al-Fil, jâ, artèna ghâjâ." Itu ngoca' artèna ghâjâ, bapa' nyarè sandal. Sandal itu mah mecetteng è masjid ka tèmor. Dâ' emma, Pak? Saporana, iyâ, ko' bhâjâng ibu, ko' bhâi sandal. Arapa, Pak? Lebbi lis segi buru dujjâng, jo. Mon ghâjâna èocol, billahi sobbhu ta' kèra marè. Apa dia karo karampes makè durjan padâ nyarè imam ghâncang, ya? Atarawi ka masjid bârâ' ta' pernah. Arapa, Pak? Yo, imam abit ghâllu. Oh, è tèmor ghâncang, Pak. Ngallè ka tèmor. Ollè samalem, Pak, ta' pernah polè. Arapa è tèmor sè ghâncang? Ghâncang ghâllu, Cong. Adâ' mon terrossaghi, colpak, anu, Pak. Wah, kok ghi' atakbir, imam mana asojud kalè. Ngallè ka masjid dâjâ, sampè' tangghâl sè kami, Pak, pernah masjid dâjâ. Wah, ini semi pernah, ke, Pak? Lah, mon cocok, Cong. Sala tarawih nang ana' mènnem, bè. Marè atarawih ghi' yang ka èkolek. Ngana bhâjâng, Ding, ah. Oke. Iki kan arè kalapayan, ini kan kalapayan sedeng, apa juz 30 sholat lagi. Iki coba ngala apa ngala Al-Baqarah kayak gini, ser. Kecuali makmum mahsur, lakar pondhuk pesantren, makmum lakar orang tertentu, makè abit dengki. Bhunten, ta' ponapa, Pak Abid. Kèng Kanjeng Nabi ka'dinto ketika asholat nèka palèng jhemmang ketika dhâddhi imam è bânnya' orèng. Kèng Kanjeng Nabi nèka palèng abit ketika abhâjâng kadhibi'. Hatta tawarramat qadamah, sampè' Kanjeng Nabi nèka palomampan nèka sampè' bârâ. Kanjeng Nabi nèka mon abhâjâng è bânnya' orèng, palèng ènthèng, lekkas Kanjeng Nabi nèka ènthèng. Arapa? Makmum nèka ta' ènggo mon abhâjâng bân Kanjeng Nabi, lo abit. Kèng mon abhâjâng kadhibi' Kanjeng Nabi, ta' nèng ghântè, Pak. Ta' nèng ghântè sakèng dhâri abit. Hatta tawarramat qadamah, sampè' soko nèka bârâ dhi Kanjeng Nabi. Persis bân rèng kalapayan, bârâ kabbhi. Jhâ' rèng nyarè dhâdhâr, ta' sandalan, nèka ghemmet itu. Kanjeng Nabi nèka sakèng dhâri abit terros kadhibi', sampè' bârâ. Maka terkadang bi' Siti Aisyah nèka sampè' èganggu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka padâ bhâjâng malem nèka, abu, tengko para' sobbhu. Bi' Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, sampèyan kan maksum, ta' andi' dhusa. La èjhâmin sowarghâ. Mè' pa' abhâjâng jhâ' abit, jhâ'." Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Afala tuhibbu an akuna abdan syakura, ya Humairah?" Kakè ta' senneng, yâ, mon ko' dhâddhi orèng asokkor. Justru polana ko' la èjhâmin ta' dhusa. Polana èjhâmin jelas maso' sowarghâ, ko' ibadah sebagai bentuk syukur ka Allah. Mangkana ko' abhâjâng sajân abit, adzikir sajân abit. Bu, Kanjeng Nabi nèka mon la abhâjâng abit, Siti Aisyah nèka pas aghentang è adâ', ta' èganggu. Kanjeng Nabi imanna kowat, yâ. Ta' terganggu ngallè, abhâjâng polè. Apa teppa' sè nèko mèkkèr, yâ? Mon pas abhâjâng kol 2 malem, pas nè-binè aghentang è adâ'. Abâ' ta' ngangghuy ruku', langsung sojud ka bâbâ. Ca' ghellâ' ta' tao. Coba gending mah ghellâ' kami mandem man bid'ah ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir agak dito, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kor ghi' nyapo' ka Ramadan, bânnya' dhusa kaulâ ajunan èpaghemmet bi' Ramadan. Amin, Allahumma. Sala è Ramadan sonnat nèka èghânjhâr fardhu. Fardhuna è Ramadan ka'dinto ètèkel 70. Bâdâ sè adhâbu ètèkel 100. Bâdâ sè adhâbu ètèkel 1000. Pokok Ramadan nèka maèn kel-tèkelan, kaè. Ghi' sampèyan, abu. Ramadan nèka napa-napa polè ibadah, Ka'. Asarè nèka ibadah. Naumus shaim ibadah. Orèng apasa è bulân Ramadan, tèdung, tèdung nèka ètolès ibadah. Nabi Musa nèka ta' terro dhâddhi sampèyan, dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Arapa? Tèdung è bulân Ramadan nèka ètolès ibadah selama tèdung. Arapa? Karena sampèyan aman dari maksiat ketika asarè. Masa mon tèdung sampèyan sambi ngèco'? Kan ta' kèra. Dhâddhi ketika asarè nèka ètolès ibadah. Arapa? Aman dari maksiat. Kèng coma makè tèdung nèka ibadah è bulân Ramadan, jhâ' pas tèdung kol 7 jâgâ kol 5, kaè ghi. Mola ibadah pas tèdung kol 7 jâgâ kol 5, jhâ' makè kocèng ngoca', mon iyâ makè engko' kowat, èko. Artèna, ètèmbhâng alako parkara sè bânnè, ètèmbhâng nga' mangkèn la kana' dhân modâ dhân bâdâ istilah ngabuburit, apa nyarè malem. Ta' osa sarè malem, jârèya dâteng dhibi' dhâggi'. Dhâddhi, makè entar ngatèla' tongkèng, ngatèla' tongkong, makè paghemmet. Lah, karena Ramadan nèka, Ramadan nèka karo kalakowan bhâghus sè ètèkel 1000. Makè dhusa bâdâ ètèkel 1000. Dan kaulâ ngèdingngaghi keterangan nèka ketika maca kitab Is'af Ahlil Iman, kaulâ marèngè sè kèra-kèra. Ramadan nèka bânnè karo kalakowan bhâghus sè ètèkel, jhubâ' ètèkel. Neng kitab Is'aful Iman nèka bâdâ bhâghus ètèkel 1000, jhubâ'. Wa kadzalika sayyi'at, saka'dinto jhughân kalakowan jhubâ' ètèkel 1000. Dhâddhi daripada alako jhubâ' è bulân Ramadan, langkong saè tèdung bhâi. Nah, tèdung, ma' lè ta' abhuka dhâggi'. Ibarat aran apa sè èkakan? Pramèla ka'dinto mandhâr nyapa'a Ramadan. Amin. Mandhâr ghi' nyapa'a Ramadan dhi-bâliyân. Amin. Kèng coma, Ka', makè Ramadan nèka ghânjhârân bânnya', darusan nèka jhâ' lem-malem. Kaulâ serrèng ngabâlâ nèka pangajiân. Ana' Ramadan nèka kol 3 kan jâgâ polè. Asaor. Dhâddhi mon ngajhi darusan jhâ' terlalu malem, tako' aganggu ka orèng tèdung. Makè la ngajhi mon aganggu hokomma haram. Bânnè ngajhina sè haram. Idza nyakè'è orèng laèn, tasywis, aganggu ka orèng tèdung nèka sè haram. Dhâddhi mon Ramadan darusan nèka, kambing nèka bâtessè. Kaulâ ghi' Ramadan bi' bâri' kaonjhângan ka Sumenep, kol 2 malem mangghi orèng adarusan kambing. Dhâddhi mon asli, darusan nèka jhâ' sampè' malem. Kol 12 nèka la palèng malem. Dhâddhi mon kol 12 èntarè bi' otowan. Apa atè kana' kol 12 kan? Arapa? Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Arapa mè' aghellâ', Bu? Kol 12, ku jhâm kol 12. Ku ta' jhârum lanjhâng persis nompa' è attassa jhârum. Apa sè èghellâ', Bu? Dhâddhi sampèyan Ramadan nèka makè paksanya ka dâ'remma adarusan sèng malem. Mon la kol 12 malem, mik attas patè'è, mik bâbâ. Oh, iyâ kok. Patè'è ghi. Aduh, la, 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 oke. Kok teppa' karè ngapa kalapayan? Dhâri Allah dibâdâ bâ' Ramadan. Amin. Amin, Allahumma. Dhâddhi, salama bhâjâng èkalako, kaulâ bân sampèyan ta' kèra andi' dhusa. Salama Jum'at èkalako, kaulâ bân sampèyan ta' kèra andi' dhusa. Salama nyapo' bulân Ramadan, èpaghemmet dhusa kaulâ bân sampèyan. Ghâmpang mon orèng odi' rèng. Sè pentèng aghâmana Islam, ghellem along-polong bhâghus. Ngajhi bhâi nga' mangkèn sampèyan dhusana saporana. Amin, Bu, Ka'? Oh, apa coba penong bân tisu nih? Ta' lu mamin sakalè, jhâ' èdu'aaghi lè bâdiyân bhâghus. Orèng ghellem ngajhi mangkèn nèka. Sampèyan nèka dusana èsapora. Mangkana marèna pangajiân ghi, "Qumu maghfuran lakum." Molè, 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 kalamayan. Sampèyan dusana èsapora kabbhi. Amin, Allahumma. Malaèkat mator ka Pangèran, "Bulân cè' ghâmpangnga, Pangèran, jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir ghânèka kèng ngajhi kabbhi." Bâdâ sabâgiyân kasè kèng bengkona ta' andi' lako la pas noro'aghi. Bâdâ bukèng kaulâ ya pas cekka ta' molè. Bâdâ sabâgiyân nè'-binè' bânnè kèng niat ngajhi, kèng penasaran bulân koca' Kè Kholil Yasin cè' ghântengnga. Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum. Ta' ètèngghu tong-sèttong, Pak. Pokok hadir mangkèn ka sampèyan, niat napa bhâkal to, sapora kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka saè dhâddhi orèng Islam, ya, Kak. Ghânjhârân èpaghâmpang bi' Allah. Sapora èpaghâmpang. Ya, mangkèn sanèka pembahasanna. Mon sè odi' ghâmpang, nèka sè odi' nèka lho. Abhâjâng, dusana èsapora. Ètekkenè Jum'at, dusana èsapora. Ramadan, èsapora dusa. Ngajhi, èsapora dusa. Lha, kadhi napa mon orèng sè ampon matè? Lha, nèka mangkèn sè èbahas. Dhâddhi, kaulâ mangkèn la ollè sajjhâm, ghi' ta' abahas haul, Kak. Dhâddhi, nèka mon lebbi kaulâ bahas, nèka mangkèn sajjhâm aghi'. Berarti pangajiân marè kol 5 dhâggi'. Arapa marè kol 5, Kak? Siap ngajhi sampè' kol 5 sampèyan? Toju' sampè' kol 5 siap sampèyan? Pokok mon ta' toju' kol 5, jhâ' molè sampèyan, Kak. Kaulâ sapora molè kaadâ' iki. Kaulâ ta' ghuna sampèyan, ghi, iki. Mon sampè' salem malem bâdâ jhân pangajiân, kan ini mantoy dinna' rèko. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mangkèn keluarga besar dari Bapak Syafi'i, lerres ènggi. Abâdâ'aghi acara, ngonjhâng tarètan, ngonjhâng dâlâ, marabu kèyaè, modâl rajâ. Mè' penting acara èbâdâ'aghi nga' nèka. Ternyata orèng sè sèdhâ, Kak, nèka ketika ètahlili kadhi mangkèn, ketika ènyo'onnaghi sapora kadhi mangkèn, sadhâjâ dusana orèng sè matè nèka. Mangkèn orèng matè ta' bisa nyo'on sapora è dâlem kobhur. Kèng mon bi' sè odi' pas èdu'aaghi, iyâ, holè padâ bân mangkèn. Ghemmet dusana sè matè nèka tadâ' sakalè èsapora kabbhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi adhâbu saka'dinto, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Enga' rèng Kalapayan, rèng Kalapayan nèka ompama bâdâ matè. Kèng hadis adâ' Kalapayanna, Kak. Toko Paisal kètab bi' sampèyan. Orèng Kalapayan nèka matè, bi dzunubin kal jibal, dusana padâ bân ghunong. Jibal nèka kalimat jamak dâri lafaz jabal. Artèna jibal nèka ghunong bânnya'. Artèna bâdâ orèng matè dusana along ghunong. Cè' bânnya', bânnè coma sèttong ghunong, ghunong bânnya'. Tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Kèng kalowar dâri lem kobhur, fayughfaru lahum. Dusana ghemmet tadâ' sakalè. Ka' kamma? Bi du'ail ahya. Gara-gara sè odi' Bapak Syafi'i bân keluarga mangkèn abâdâ'aghi acara haul. Sadhâjâ almarhumin almarhumat. Nyamana sè ètolès ghellâ', ghemmet dusana tadâ' sakalè èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pak Kanjeng Nabi ghi' nerrossaghi, "Laulal ahya lahalakatil amwat." Mon sampè' bâdâ orèng matè è Kalapayan, pas adâ' sè odi' sè adu'aaghi, calaka orèng matè. Ontongnga mangkèn keluargana Pak Syafi'i. Sadhâjâ dusana èpaghemmet, sadhâjâ dusana èsapora. Anapa? Gara-gara bi' sè odi' nèka èdu'aaghi. Bi' ghulâ mon èpèkkèr, mangkèn nèka sè èsapora dusana. Bânnè coma keluargana Pak Syafi'i sè matè. Keluargana sampèyan sè sèdhâ, Kak. Mangkèn ta' èkhusus nyamana ghellâ', nèka bâdâ èsapora. Amin, kok, Pak? Amin. Oh, lagi boleh dong, ya. Arapa lapar sampèyan ini? Tapi saya ghellâ' pakai gula kita makan. Amin, anu, Pak, itu tuh pengajian dulu. Dan terus ini. Sadhâjâ bângaseppona ajunan, makè asmana ta' èkhusus, makè nèka èsapora. Karna bâdâ dhâbuna ulama, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap anak maca istighfar, maka sè èsapora nèka bânnè coma ana', rèng towa èsapora kèya. Setiap anak ngaji Al-Qur'an, maka ghânjhârânna bânnè coma èkaollè ana', rèng towa padâ ollè ghânjhârân kèya. Anapa? Karna sampèyan lambâ' sè onèng ngajhi kèng bi' rèng towa sè èpangajhi. Sampèyan sè onèng abhâjâng, rèng towa bânnya' abi' nyagas lambâ' sè èghâbây turunan, ro. Ta' ènggi? Rèng towa lambâ' long-molong bherrâs èghâbây pètra bân Ramadan, marghâ sampèyan ngajhi kon kèyaè. maka sampèyan mangkèn la towa. Sèdhâ rèng seppona sampèyan, sampèyan mangkèn la tahlil. Maka mangkèn èkhusus tahlil nèka aghili ka rèng towana sampèyan secara langsung. Mangkana mon ka rèng towa nèka napa-napa polè èkhusus. Mangkèn èkhusus nèka dâpa'. Adhu, mangkèn bhâi Bhângkalan bâdâ sè ngoca' ghânjhârân nèka kèrèm ka kobhurân ta' dâpa' èko. Bâdâ Bhângkalan sè sanèka, ta' ènggi? Kana' ghulâ ngoca' bâdâ Bhângkalan, Ka', tarètan ghulâ bân sampèyan. Kèng coma ghulâ serrèng abâlâ nang kamman. Para tandhâ atahlil, dhigghâl jhâ' atahlil. Kèng jhâ' co-ngoco tarètan sè atahlil nèka. Ma'lè ta' peddhi, yâ. Nèka ta' ènggi, ha? Ma'lè ghulâ bân sampèyan tarètan nèka ma'lè ta' budhu marghâna ghârâ-ghârâ endâ' atahlil ta' endâ'. Sè endâ' atahlil karo atahlil. Sè ta' kasokan ta' osa ca'-ngoca', neng-enneng è compo'. Sè atahlil nèka ollè berkat, pènta berkat. Kan lebur sanèka, Ka'. Ènggi. Islam nèka padâ bi' tanang, yâ, Ka'. Ghârighi', ghârighi' nèka padâ napa ta' padâ? Ta' padâ ghârighi' nèka. Islam nèka ta' kodhu padâ. Dina mangkè ta' padâ, ma' torè maso' sowarghâ abhâreng. Jhâlânna sè kasokanna tahlil bhender, Ka'. Sowarghâ sè tadâ' tahlil. Sè kasokanna tahlil padâ sowarghâ. Jhâ' pas kodhu papadâ, kapan ta' tahlil, pas bid'ah. Kapan bid'ah maso' naraka. Ca'na sapa kapan tahlil maso' naraka, jâ? Sowarghâ paè kadhibi'. Ghulâ serrèng ngoca' mon ro' Bhângkalan nèka. Torè napa sowarghâ jhâ' kadhibi', jhâ' sowarghâ nèka lega. Orèng kapan ta' padâ pas naraka kabbhi, pas sowarghâ kadhibi'. Ghulâ serrèng abâlâ, jhâ' maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân. Mangkè maso' ka sowarghâ mon bi'-dhibi'ân, ganggu. Apa kalakowan maso' sowarghâ dhibi'? Ajhâlân ka bârâ' tadâ' orèng, entar ka lao' tadâ' orèng, entar ka tèmor tadâ', ko' capo' kalowar dâri sowarghâ. Torè maso' sowarghâ rèng-bhâreng. Islam nèka ta' kodhu padâ, endâ' tahlil ta' napa, kasokan ta' kasokan. Jhâ' nèka bânnè masalah akidah, nèka bânnè masalah usuliyah, masalah furu', masalah cabang. Sè ta' tahlil bhender, sè tahlil bhender. Torè jhâ' patangghâlaghi. Islam padâ bi' ghârighi', nèka kan ta' padâ. Kèng ghârâ-ghârâ ta' padâ, kor apolong mangkè ta' padâ. Napa sè ta' ètegghu'â, Ka'? Pol-pol, mangkè dâ'-pandâ'. Jhâ' co-ngoco mangkè dâ'-pandâ'. Arè tugas molja, yâ. Untuk apa? Untuk kiai. Kamma jeddhing, dong. Ka lao' kè, pas ka bârâ'. Nèka mangkè lanjhâng jhâ' bâgi kiai, Ka'. Kamma jeddhing, dong. Ka lao' kè, pas. Jhâ' bâgi cèthak jhâ' bongkar bi' kiai. Jhâ' co-ngoco. Kèng-kènthèng mangkè nè'-kènè', jhâ' bâ'-jubâ'aghi, Ka', mangkè nè'-kènè'. Duno-duno bisa nèka. Coma jhâ' co-ngoco mangkè nè'-kènè'. Arapa? Èlong mon ghâtel rèya sè mangkat, Ka'. Rèya mangkè la molja jhâ' bâgi ka èlong, bhumbâng èlong. Kan laèn fungsi. Nèka, untuk du-noddu nèka nè. Sèra nèka, kelompok orèng soghi nèka. Kan orèng soghi noddu pareddhu, Ka'. Kan nèka, orèng malarat nèka, Ka'. Mon du-noddu ta' èkèdingngaghi, Ka'. Mon du bânnè, kèjhâ' orèng malarat pas du-noddu. Kèng ta' ollè patang co-ngoco, sè malarat jhâ' co-ngoco sè soghi. Arapa? Mon adâ' sè soghi, masjid abit sè dhâddhiyâ. Sè soghi, jhâ' co-ngoco sè malarat, mon sè malarat èco-ngoco mangkè sè soghi, ta' dâlem kobhurânna, Ka'. Sapa sè ngalèya? Jhâ' co-ngoco sè malarat, mon sè malarat èco-ngoco mayyidda sè soghi ta' kèra ka kobhurân, pagghun è bengkona, jhâ'. Sapa sè mèkol mon bânnè sè malarat? Jhâ' co-ngoco sè ta' andi', rè. Mon sè ta' andi' èco-ngoco mangkè sè soghi ta' kèra andi' roma. Sapa sè aghâluyâ lulu mon bânnè sè malarat? Torè pakompak sè soghi bân sè mèskèn apolong. Pan arampang mangkè roko' kènèng kèpè' dâ' ka. Kan kèra. Sanèka Islam nèka torè jhâ' patang ngajhubâ'aghi. Sè penting bhungkana padâ, syahadat, sholat, pasah, zakat, haji. Kor lèma' nèka padâ tarètan, Ka'. Sowarghâ. Kèng mon bâdâ sè ngoca' bhâjâng ta' wajib, kodhu cèthak jiyâ. Kan kèra. Mon abhâjâng, syahadat, apasa, haji, tarètan, mon karo tandhâ atahlil, mon karo akonot, mon karo tarawih, bândhu. Oh, akonot èsala'aghi, jhâ' dhing sè ta' abhâjâng sobbhu bânnya' èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka ma'lè ta' apèsa marghâna ka'dinto. Dhâddhi mon bâdâ sè ngoca' kaulâ, "Apa mè' atahlil rèng Kalapayan? Jhâ' ghânjhârân ta' dâpa' èkèrèmmaghi ka kobhurân." Ta' osa nyarèyaghi hadis, Ka', ta' osa ngèrèmmaghi dalil. Kaulâ toman èkèrèmè pulsa dâri Malaysia, ta' kaulâ ngèssè'è pulsa maso', ètèngghu 50.000 maso'. Pulsa dâri Malaysia 50.000, dâpa' ka Madhurâ. Kaulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân pas ta' dâpa'. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa, Ka'? Iyâ, cè' sara ghâllu èngghi. Jelas èngghi? Tahlil, Ka'. Ah, holè. Mon sampè' ta' ètahlil, ta' èholè, pala-pala rèng matè. Calaka rèng matè nèka. Kanjeng Nabi sè adhâbu, mangkana kaulâ bângal nyaksè'è mangkèn keluargana Bapak Syafi'i, sampon sèdhâ, sadhâjâ èsapora dhusana. Amin. Sadhâjâ èpasalamet. Amin. Mala bânnè keluargana Pak Syafi'i malolo, keluargana ajunan sè ampon sèdhâ, mangkèn ta' èkhosos, padâ èsapora. Amin. Kenapa? Karena sampèyan ta' kèra onèng maca Yasin mon bânnè rèng towa sè ngajhâri. Sampèyan ta' kèra onèng adzikir la ilaha illallah mon bânnè rèng towa sè mangajhi. Sampèyan ta' kèra abhâjâng mon bânnè rèng towa sè mangajhi. Sampèyan tako' bhâghus èkèrèmmaghi ka rèng towa. Mangkana mangkèn nèka mon bi' kaulâ kèr-pèkkèr, ètèmbhâng Pak Syafi'i, otongan sampèyan sè hadir nèka. Mon Pak Syafi'i rèng towana sè seddhi' èsapora, wajar. Arapa? Amodal arèya. Bâdâ terobba, bâdâ nasè'. Ta' ènggi? Dhâddhi mon kalowargana seddhi' èsapora, wajar, jhâ' amodal. Kan sampèyan karo amodal, Pak, betul. Karo tinggal toju' ollè berkat ghi' èsapora kabbhi ka rèng towana. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nengghâ' pangajiân, Pak. Lantaran ka pangajiânna tatangghâ bhâi. Tapi ta' amodal bâdâ èsapora ènggi. Amin, Allahumma. Ya, amin, ongghu, aja. Ya, jhâ' nengghâ' pangajiân, amin, ongghu. Ya, mandhâr Allah tarèma kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr ya Allah, sadhâjâ pamaosan, sadhâjâ sodako nèka ètarèma'a, sehingga kaulâ ajunan dhâddhi orèng salamet. Ya, bâlina polè, tadâ' orèng ketika enga' ka patè, sè partama, at-ta'jil. An-nasyat fil ibadah, ibadah semangat. Sè nomer dua, at-ta'jil fit taubah, dhuli nyo'on sapora. Sè nomer tello', qana'atul qalbi bima qasamallah. Atè rida kalabân paparèng Allah ketika aromasa jhâ' bhâkal matè. Èpasoghi ta' sombong, aromasa jhâ' karo èpatoro'è. Mèskèn, ta' kèra-pèkkèran, jhâ' makè la soghi, adâ' sè èghibâ ketika matè coma tello' labung, tello' lapès. Ta' ènggi, kan? Soghi nga' napa orèng kobhurân pagghun ngampong ka tanana tatangghâ, ta' kèra èkobhurraghi è dâlem langghâr, kan? Ènggi? Pagghun èosongngaghi manossa. Makè bherrâs andi' 80 kintal saarè pagghun tello pèrèng sè ngakan, padâ bân sè malarat. Makè andi' pabrik kalambhi, kalambhina pagghun èangghuy kan sèttong rè saarè, kan? Adâ' bhidhâna, mon parlo sè bhidhâ karo sombongnga, karo cerrè'èng sè bhidhâ terkadang. Mangkana mon aromasa jhâ' bhâkal matè, manossa nèka tadâ' ponapa. Soghi jhâ' makè èpatoro', lahir lambâ' abhângkang, matè padâ ghibâ tello labung. Napa ca'na amalla, makè soghi dhunnyana ta' kèra èghibâ, makè raddhin binèna ta' kèra alonca'. Dinah sabiyasa nga' rèng kalamayan, dhi' ta' soghi. Mèrat-mèrat dhi'-dhibi' ta' apa-apa, ta' ènggi, ta' sè pentèng sehat bâdâ salamet. Ta' ènggi. Orèng ghi' soghi sorba jârèya panyakèt jâ-rajâ, Ka'. Kanker kronis, tumor ganas, gagal ginjal, liver, jantung. Oh, soghi kèng panyakèt hebat. È kanto, è kamma bâdâ rèng andi' panyakèt nyamana ngaghi buru. Adâ', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Adâ' nyamana panyakèt sampèyan. Karo tepegghel, tao jhâ' apa, jhâ' paru-paru, jhâ' apa, ta' tao. Aparèksa ka dokter, ghi' dokter sampèyan mon terro bârâs sè tepegghel, Ka', sampèyan nèka ambu aroko'. Alhamdulillah, ambu ongghu sè ka dokter ta' entar kèya, Mas. Mon sè aroko' soro ambu, nè, Pak, ghun aroko'. Ghun aroko' ka kèta. Ya apa, Cong, aroko' matè, ta' aroko' matè. Ambu aroko' sampè' matè, Pak. Orèng soghi ta' bâdâ panyakèt sibuk, Ka', sibuk karang manjangan ta' bârâs, sibuk ka Jakarta, korang adat, mellè ka Singapura. Jhâ' karo kèng sakè' dâpa' ka Singapura orèng soghi. Nah, ghulâ bân sampèyan nang-tennang, Ka', sè ta' andi'. Padâ sara è madâ jâ, yâ, ellè ka Malau. Dâpa' ka Malau, matè. Jhâ' makè ka Singapura, matè. Tako' matè è Malau, sè mandi ta' bi-tabi, kita. Mandhâr ka Allah terros dhâddhi orèng bhâjjhrâ salamet. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, sajjhâm lebbi, Ka', ènggi. Korang. Ènggi ngonjhâng dhibi', Ka'. Tako' bâdâ bhâsa sè kasar, bhâsa kalèro. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu, ghellâ' tako' bâdâ bhâsa sè angghup menyinggung sampèyan, sapora'aghi, Bu, ghi. Takar sengaja singgung bi' ghulâ sampèyan, Bu. Ta' man-toman ènggi. Mandhâr dhâddhi lanjhârân kasaèan. Amin. Manabi bâdâ bhendher dâri sè bâdâ, Pak, kabhendherran ka'dinto dâri Allah. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala, ombâ dâri kabudhuwân bân kaèdingan bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Mandhâr ka Allah tapangghi polè neng kasempadhân sè laèn dâlem kabâdâ'ân sehat. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. بالنبي خير الأنام وبأم المؤمنين. Asar, sambi angka' astana. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين. Amin, ya Allah, amin. بالنبي خير وبأم Sakalèyan lagi. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين بالنبي. Bântèaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.